Olá, boa tardi. É mi komu sempri. Sempri N ta sta na internet ta piskiza informasons, prinsipalmenti di pulitika i tal, i N entra na jornal A Nação, N odja es post li. Ya, N sta na kel anglu li sin, pa ki sempri N pode dexa imajens ta parse li sin. N odja kel post li, nton N klika na riba del pa pa N ben odja, má N ben odja li di baxu el ta pidi pa ser asinanti. Bon, nton dja nu ka ta pode ten kel informason diretu pa un splikason más a fundu di kuzê ki sta la. El ta fla, Francisco Carvalho indiciado por corrupção, prevaricação e usurpação de poderes, isso na venda de terreno la na Cidadela. Ok? Nton, só pa nu ten noson di akuzason ô indisiamentu ki es sa ta sufri la sin, nu nu panha pontu pa pontu. Pur izénplu, korupson é óra ki algen, jeralmenti ku un kargu públiku, ta uza puder ki el ten pa konsigi vantajen pa el ô pa otu algen di fórma ilegal. Pur izénplu, aseita propina, disvia dinheru públiku, favorese inprezas en tróka di dinheru. Kel-la ki é korupson. Prevarikason é óra ki un servidor públiku ta dexa di faze kel ki el devia faze pa interesi própriu. Pur izénplu, nu da un izénplu li ku pulísia, pur izénplu, un pulísia ki ka ta prende algen pamodi é se amigu ô é pagadu pa el ka prende-l. E ka sa ta faze se trabadju di propózitu. I uzurpason di puderis, kuzê? É óra ki algen ta izerse un funson ki é ka di sel. Tipu, un pulítiku ta ki ta toma un desizon ki sô prizidenti pode toma, pur izénplu. Kel-la é uzurpason di puderis. Ô un sidadon komun ki ta pasa pa pulísia pa da órden. Nton, ya, é kel-li ki é akuzason ki sta la na jornal La Nação kontra Francisco i nu panha kes difinison já ki é pa asinantis anos nu ka sta ta ben asina nada nton N panha kes difinison li pa nu intendi kal ki é akuzason ki sta kontra el na venda di terenu la na Sidadela. Pur izénplu ago nu panha ago uzurpason di puderis ora ki é venda di terenu. Nu imajina ma prizidenti di Kámara rizolve bende un terenu públiku lokalizadu na Sidadela, ô na Platô ô na ária di Kebra Kanela, sen pasa pa aval di Asenbleia Munisipal ô nos Asenbleia i tal. Kuzê ki ta kontise? E ka sa ta ruspeta trâmitis legais obrigatóriu, sima un konkursu públiku ô avaliason di valor real di terenu. E ta fitxa negósiu diretamenti ku un enprezáriu ô kualker otu entidadi uzandu sô sô se asinatura i se autoridadi. Bon, é kel-la ki é akuzason ki sta la. Si é verdadi, nu ka sabe. Abo, bu krê asina i konfirma la na kel kontiúdu? Ô si bo é un asinanti, bo é premium, bu ta pode entra la i tra kes informasons. N sa ta fla, Abo N ka ta asina, má Acho ki N ta ben fika ta asina pa N ten kontiúdus eskluzivu, asi ki nu ta da informason más fixi. N piskiza na redis sosiais pa N odja si otus, pur izénplu, Record fala disu, ka fala, RTC fala disu, ka fala, TVA fala disu, ka fala. Nton, é algu ki inda sta baxu panu. Nton, N atxa ben traze-l li, fala del i torna fla un kuza, é ka nada ki sta provadu até ki nu faze kel asinatura pa nu odja. Pamodi alvês ta kontise di sensasionalismu, ki xa-m da nhos izénplu di sensasionalismu di un manera rápidu li sin. É prátika di izajera, distorse ô dramatiza un informason pa txoma atenson i kauza inpaktu emosional na públiku. Nton, pode ser ki seja isu. Es é ka seria dodu di ben faze kel-la ku prizidenti di kámara, má ok. Xa N da un izénplu. Un jornal, óra ki el ta publika na manxeti, Terremoto apocalíptico assusta Cabo Verde. Pur izénplu, kel-la dja é un é un kuza izajeradu. Bon, terremotu, nos nu ka ten terremotu. Imajina nu tevi un tremor di téra la normal i es fla apokalíptiku, ki ta ben la di Bíblia, di apokalipse, ki signifika fin dos ténpus, fin di mundu. Bu sa intende? Nton, é kel-la ki é bazikamenti sensasionalismu, kel izajeru ki ten. pur trás di un informason i pode ser ki isu ta kontise. I na na YouTube li nu ta txoma-l di clickbait, ki bait na inglês é iska. Nton é iska pa kliki. I ora ki bo ta da un kliki, algen ta ben odja. É klaru ki mi nunka N ka ta ben uza clickbait ku nhos pamodi ami é kontra isu. Mi senpri N fla nhas amigus youtuber, Yow, ka bu uza clickbaits, ka bu uza sensasionalismu, kel kuza li é tafu, kel kuza li é prigu, pamodi un dia el ta ben fazedu kontra bo i bo bu ta atxa ma é injustu, ma é mau, ma bo bu ta faze-l. Nton, ya, ami é 100 pur sentu kontra isu. Bon, Tomara ki nu ben fika ta sabe di es kuzas. Jeralmenti, kes asuntus li ta podu premium pamodi e ta pasa so na mo di kes algen mas grandi. A grandi masa ki ka ta asina na jornal, ki ka ta ki ka ta asina ninhun kontiudu premium o eskluzivu, es ka ta odja isu. Kela e un e un kuza ki ta ben binifisia kes Pulítikus, pur izénplu, na ténpu di kanpanha, públiku ka sabe di kes kuza la. Si ntende? Porém, nu ta dexa ben klaru ki tudu algen é inosenti até ki si prove u kontráriu. I non tudu algen é kulpadu até ki si prove u kontráriu. Pamodi pode ser, sima mi N ta fla, sensasionalismu. Francisco ka ten nesesidadi di faze isu. Ka ten. Má, mi N ka ta poi mô na lumi pa ningen. I el é un algen, pur izénplu, ku ta bai déntu Vila Nova, super amadu pa tudu algen na Vila Nova, kes algen ki konxe-l pesoalmenti, kes algen ki konvive ku el désdi kandu kes algen éra pikinoti ô el éra pikinoti. Nton, i nton nu ta dexa pa kuzas, informasons óki ben. Kel-li é bu nigga Jay Pires na más un notísia. É klaru ki é un notísia ki nu ka sta txeu aprofundadu, má nu sta aprofundadu en termus di difinisons i kuzas ki nu sabe i gósi nu ta fika más atentu pa nu spera pa óra ki kel informason ben sai. Bu ten notísias di otus asuntus du tipu di prevarikason, korupson ô uzurpason di puderis fetu pa otus prizidentis na pasadu, pa ministrus i whatever? Bu ten algun tipu di informason di kel manera la? Da-nu fala li. Nos nu ta ben dibati es asuntus i brevimenti nu ta ben sta tanbe ku otus tipus di asuntu ki ka ten nada a ver ku politika, streets, violensia ô sosiedadi en si, má ki é kuzas di konhesimentu jeral. Pur izénplu, nu ta ben fala di vida na spasu, nu ta ben fala di será ki nos nu sta nos sô, ki é un téma ki Kabu Verdi ka aborda txeu, má nos tudu dja nu pensa sobri el. Kel é bu nigga Jay Pires.